Sinpraw ginwang ginjaw Nbaba ginwang kata kani namhpam pat jasan ai bungli hpe dingyang bai galaw na matu hkyen lajang nga ai lam chye lu ai. Lai wa sai shaning ni hta gaw COVID ana zinli a majaw, pat jasan ai magam bungli hpe tang du hkra n lu galaw ai re. Dai ning kaw nna gaw kani lusha ai masha hte dup hpaga galaw ai masha ni hpe rim ahkyak la na lam, dawn dabang de sa ai lam ni hpe galaw sa wa na re nga nna, Nbaba ninghtawng pat jasan komiti amu madu, salang kaba Hpau Re Awng Ra tsun ai. Ya gaw ndai anhte mung sagawn nga dingyang i, kani ndai hpaga galaw ni hpe mung sagawn nga dingyang rai nna, ndai lusha ni hpe mung matut nna, hkan jasan i, hkan shiga na lu ai ni hpe mung, anhte shaga rai nna jejep ai lam ni i, galaw rai nna tawn jasan ya na masing gaw nga, dingyang galaw maw na hku re. 2022 laman ndai daw hta gaw, pat san bungli hpe grai rai nna anhte kaja nna rai nna galaw lam gaw n nga ai. Rai yang, ndai ana a majaw i, ana, COVID ana a majaw, dai hpe gaw grai rai nna n-gun dat galaw lam gaw n nga ga ai rai tim, lusha ai i nga ai masha ni hpe gaw, anhte dingyang ndai jejep ai lam ni galaw rai nna, tawn jasan ya ai zawn re bungli ni hpe gaw dingyang galaw nga ga ai. Ndai Nbaba ginra kaw gaw ana zinli a majaw, masha hpawng chyawm lam n mai galaw nna, pat jasan ai bungli hpe mung, atsawm tang du hkra n lu galaw ai rai tim, mare kata kani lusha ai masha nga ai shiga na ai hte, jep joi jejep ai lam ni galaw dingyang re majaw, ginra kata kani namhpam lusha masha ning gaw shawoi na hta yawm mat sai re. Nbaba ginra kaw gaw kani namhpam hpe dut ginlen ai lam gaw n nga ai daram re. Kani lusha masha ni mung sadung bum ninghtawn, loi je hte man je de na sa mari lusha ai masha grau na law ai re majaw, shanglawt asuya pat jasan hpung ni kaw nna dut sha ai masha ni hpe rim ahkyak la na matu yak hkak dut dang nga ai re lam mung chye lu ai. Sinpraw ginwang ginjaw sadung bum ninghtawn kata na loi je mare hte man je mare kaw gaw Myen sa, Miwa amyu sha ni kawn, kani namhpam dut ginlen ai lam hpe wang lu wang lang galaw nga ai rai nna, lawm lawng gaw kani hpraw, kani chyang hte yama ni hpe grau nna dut ginlen ya nga ai re lam shi saw amun tang madun da ai.